Tere õhtust kõigile! Käes on veebiseminari aeg ja tänaseks teemaks on selline päris pikk teema, mis puudutab siis piltide otsimist, töötlemist ja avaldamist veebis. Ja teie jaoks on siis täna võimalik esitada küsimusi ja kommenteerida siin all chati nurgas. Mikrofon on ainult mulle. Ja see teema, vaatame, kui palju me jõuame tunni ajaga seda siis läbida. Ja kes nüüd mind ei kuule parasjagu, siis antke teada, siis meil on ka siis nõnda nimetatud nagu toetus siin olemas, et kui ei kuule, siis kirjutage. Nii ma kirjutan siia kohe ka. Kui ei kuule, antke teada, et Mihkel kohe aitab teid. Aga hakkame asjaga pihta, sest et rääkida on päris palju. Esimene, et millest me siis räägime? Me räägime siis üldse sellest, et kuidas neid pilte peaks otsima ja eelkõige, kuidas neid peaks siis vastutustundlikult otsima, kust neid võiks otsida, missugustest keskkondadest ja siis räägime sellest, et kuidas on võimalik siis pilte lihtsalt töödelda veebis. See tähendab, et ma kasutan mõnda veebipõhist keskkonda ja kirjutan midagi pildile peale või joonistan midagi, siis kus ma neid pilte pärast avaldada saan, lisaks sellele, et nad siis igasuguste erinevate materjalide juures. Ja siis ma räägin ka lühidalt lõpus ühest õpiloos Second Life pildikogu, mida siis kõik õpetajad on ka tegelikult oodatud katsetama ja mille abil te saate võib-olla õpilasi ka rohkem nendel teemadel harida. Ja ka kõigepealt teile küsimused. Nüüd on see chati kirjutamise võimalus, et kuidas te neid pilte siis otsite? Kuidas te pilte veebist otsite? Mida te selleks teete? Ja võite siis chati kirjutada, et kuidas te pilte otsite? Et terve internet on neid täis, aga mis siis need teie viisid on? Nii mõned veel meil liituvad siin, tere, tere, et täna oli registreerunud, oli päris palju, nii et nähtavasti on meil tulemas siin juurde kogu aeg inimesi, et kuidas need õhtul arvuti taha saadakse. No nii, siit juba hakkavad tulema, et osa otsivad siis Googlist ja osa otsivad Flickrist ja osa siis märksõnade abil ja vaatame, midagi oli siin veel, ma pean juba kerima, siin on vastuseid päris palju. Ja siis Aime ütleb, et tema otsib alati siis free, et oleks võimalik siis kasutada. Ja kõige rohkem praegu tuleb välja jah, et kasutate siis Google pildi otsingut. Et see on tõepoolest kõige mugavam, aga ega tegelikult Googlist ka kõik pildid alati välja ei tule, mis netis olemas on, nii et noh, et sealt on võimalik siis leida neid pilte, mida on siis indekseeritud selle Google otsingumootoritega. Nii, ja noh, siin tuleb veel, Aimi paneb veel erinevaid keskkondi. Pinterest ja nii edasi. Nii, Eve juba küsib, et kuidas siis see viitamine on. Kõige selleni me jõuame, ärge üldse muretsege. Et tegelikult, kui te hakkate pilte üldse otsima, siis te peaksite enda jaoks läbi mõtlema paar asja. Ja siis olenevalt sellest teie otsing siis ka tuleb, et miks te seda pilti otsite, et mida te siis sellega teha plaanite ja missugust pilti te täpselt otsite. Nii et need mõtted peavad läbi käima selles mõttes, et kui ma nüüd näiteks, noh, ma toon lihtsalt näite, et ma plaanin näiteks, ma ei tea, teha mingisugust kodukujundust ja siis mul on vaja mingeid mustreid kusagilt vaadata, siis ma tõesti lihtsalt googeldan ja noh, midagi mul tuleb välja. Kui ma nüüd aga vajan seda pilti selleks, et sellega pärast midagi edasi teha, kas siis teha mingi õppematerjal või näidata kellelegi, võt siis ma pean juba hakkama natukene mõtlema, et kas ma ikka otsin päris noh, nii nagu ma peaksin. Ja õpetajatena, kui teie teete mingisuguseid esitlusi või õpilaste jaoks spetsiaalseid materjale, siis tegelikult teie peaksite oma asjad juba kohe tegema siis sellisel viisil, et te saaksite neid pärast ka jagada õpilastega ja et ei oleks eksinud siis ühegi reegli vastu, sellepärast,
veeb on teatavasti ju pilte täis ja kui õpilased tihti arvavad, et noh, et kui ta juba seal veebis üleval on, et siis ma võin kõike temaga teha, siis päris nii see asi ei ole. Nii et sellest, nendest kõigist teemadest siis täna. Nüüd te mainisite seda, et te kasutate pildiotsingut. Et ma panin ka siia nüüd ühe akna Googlist, et kui ma näiteks tahaksin otsida noh, koolielu, et meil on siin koolielu veebiseminariga tegemist ja koolielust on täna tuleb juttu ka, et siis ja valin otsingu sõnaks pildid, siis tegelikult mul tuleb terve hulk pilte välja. Ja kui te endal ka proovite Google'is lahti teha midagi otsima hakata, siis on teil võimalik ka seda nii teha. Aga kui paljud teist on nüüd kasutanud seda varianti, et kui te võtate, valite pildid ja siis hakkate otsima, nii ma võtan endal ka lahti, et ma saaks pärast teile näidata ka, et hakkan näiteks mingisugust koera pilti otsima, kui paljud kasutavad seda, et te kasutate neid otsingu tööriistu. Et näete, siin on üks selline hall kast otsingu tööriistad ja siis ma saan otsida nagu tegelikult päris huvitavalt, et ma saan te näiteks otsida suuruse järgi. Et teine kord on näiteks oluline, et selle pilt oleks siis ei oleks liiga väike, ja ma saaksin noh, teda kusagil kasutada, et need pikselid kõik välja ei tule. Siis ma saan valida värvi järgi, et, no, et kui ma tahaksin näiteks, et ta oleks mustvalge, ma otsin mingisugust sellist pilti, mida on võimalik siis kusagil joonisel kasutada. Siis ma saan otsida ka tegelikult tüübi järgi, et kas ta on foto või ta on joonis, siis aja järgi. Et pildi otsingus nähtavasti see aeg ei ole nüüd nii oluline, aga noh, näiteks kui ma otsin mingisugust materjali niisama internetist, siis mina kasutan seda ajajärgi otsingut üsna palju, sest et internet on parasegu prügistunud ja kui ma tahan midagi välja filtreerida, no näiteks ma otsin mingisugused, noh, et otsin mingeid iPadile, mingeid äppe, siis ma panen ajajärgi, et võt viimase aasta jooksul näiteks lisatud, ma saan nagu kõige värskema kraami, sest muidu ma võin sattuda lehekülgedele, kus on see materjal juba natukene vana ja mis puudutab tehnoloogiat, noh, et siis oleks, või näiteks hakkate endale uut telefoni ostma, et siis tasuks samamoodi kasutada seda ajafiltreeringut. Ja siis nüüd selles osas see kasutusõigused on siis selline tore viis, et tegelikult on võimalik siis internetist otsida pilte litsentsi järgi. Ja ma saan siis sealt valida seda, et mida ma siis selle pildiga pärast tahaksin teha. Ja antud momentil ta siis otsib nõnda nimetatud Creative Commonsi litsentsi järgi, et näete, esimene on siis märgistatud taas kasutamiseks muudetud kujul. See tähendab siis seda, et ma võin selle pildi võtta, ma võin sellele pildile isegi midagi peale kirjutada ja ma pean siis, noh, pärast saan siis seda ka internetis avaldada. Ja näete, et need litsentsid on erinevad, et üks on esimene ei ole litsentsi järgi filtreeritud ja see, seal tuleb tavaliselt tulebki kõige rohkem pilte ja lapsed tihti ütlevad, et aga et seal tuleb nii vähe pilte, kui ma litsentsi järgi otsin, siis märgistatud taaskasutamiseks, see tähendab, et ma saan selle pildi panna oma esitlusse ja siis seda uuesti teistega jagada. Siis mitte ärilised eesmärgid tähendavad seda, et ma ei tohiks müüa seda kusagil, mingisse raamatusse ei tohi panna ja siis viimane on jälle siis mitte äriliseks taaskasutamiseks. Nii et need litsentsid, ma näitan teile need litsentsid natukene üle ka veel, et te saaksite vaadata, aga põhimõtteliselt see teine valik siin on, noh, eks ole, kui ma midagi teen, teine kord on vaja mingi nurki kasve ära lõigata, siis see teine valik on nagu kõige parem. Ja pilte mul on tunne ka, et võib-olla isegi teise valikuga tuleb kõige rohkem. Nii, siis tuli siin kohe vahepeal küsimus, ma vastan kohe siis ära ka, sellepärast, et muidu on, pärast ma unustan need kõik ära. Et võt väga hea juhtum, eks ole, et kui te olete mingisuguse projektiga seotud ja teete selle tarvis esitluse ja panete selle esitluse sellisesse kohta, nagu seda on SlideShare. Ma ei tea, kui paljud teist on kasutanud SlideShare'i keskkonda, et ta on siis selline mugav esitluste
esitluste tegemise keskkond, kuhu ma saan siis PowerPointis oma asja valmis teha ja siis sinna üles laadida. Ja sellel keskkonnal siis on selline tore asi, et sinna on väga palju esitlusi lisatud, nii et mina olen näiteks seda kasutanud ja väga paljud õpetajad kasutavad. Ja kui ma siis selle esitluse teen enne valmis ja selle sinna panen, siis tegelikult on lugu selles, et ma tegelen selle asja avaldamisega. Ja ma pean olema päris range selles osas. Et seal on, ma võtsin ta nüüd endal lahti, seal on siis tegelikult kaks varianti, kas ta on siis avalik või privaatne. Ja võt seal nüüd see tuleb. Kui ma paneksin ta lihtsalt privaatsena üles, siis ma võin ju ka kasutada Googlist igasuguseid pilte, aga ma pean ikkagi ütlema, kelle pilte ma kasutan. Aga sellest ei ole ju mingisugust kasu. Kui ma ikkagi nüüd teen ta avalikuks ja pärast siis panen Twinspace'i või ükskõik missugusesse keskkonda, siis sellisel juhul pean ma piltide osas olema üsna range. Et ma peaksin kasutama just nimelt siis Creative Commonsi litsentsidega pilte ja ma pean tegelikult ka ise need selle esitluse avaldama sama litsentsi alusel. Et see on ka hästi oluline teada, et kui ma midagi teen ja kasutan teiste asju, siis ma pean ise pärast jagama samadel tingimustel. Et ma ise ei saa sellest teha mingit copyrighti asja. Ja SlideShare on selles mõttes väga tore asi, et SlideShare'is on võimalik ka valida litsentsi. Et kui ma oma asja üles laen, siis ma saan sellele ilusti litsentsi peale panna. Aga me vaatame kõik rahulikult üle ja ma kujutan ette, et siin selle meie päeva lõpuks on, või mitte päeva, vaid meie webiseminar lõpuks on asi selge. Nii, nüüd natukene piltide kogudest. Et tegelikult lisaks sellele, et on võimalik otsida ka Googlist pilte, siis on ka teisi erinevaid piltide otsimise kogusid. Ma panen teile siia ühe lingi. Ja siia on siis kogutud Pinteresti keskkonda, on kogutud siis 10 sellist pildi kogu, kus on võimalik siis saada erinevaid pilte. Ja need on siis nõnda nimetatud sellised ka hariduslikult vabaks kasutamiseks. Ja kui te vaatate, siis mõned said siit teie poolt juba enne mainitud ka, et Flickr on siin näiteks olemas ja siis on siin ka olemas näiteks sellised nõnda nimetud public domeini või vabad pildid, nii et ärge tihti kiputakse leppima nagu ainult selle Google'iga, aga Google ei pruugi kõiki pilte üles leida, nii et selles mõttes, et kui eriti kui mul on just vaja mingit kindlat asja, siis leiab küll päris palju üles, aga selliseid teinekord selliseid uuemaid pilte ta ei pruugi leida. Nii et ma ei tea, kas siin mõni see repositoorium on teie jaoks ka uus, et kui te vaatate, et mida te enne pole näinud. Ja kui te siis, kui te klõpsate selle pildi peal, siis te saate siis sinna kogusse ka minna ja otsida neid. Et seal on tihti ka näiteks sellised väga head fotograafid, jagavad oma fotosid ja just selles mõttes, et saaks luua siis mingisuguseid ilusaid asju, et tihti sellised lihtsad pildid me saame ära teha, aga neid keerulisemaid ei saa. Ja seda kogu siis saavad kõik hiljem siis ka kasutada. See ei ole küll minu tehtud, et ma sain selle siis ühelt konverentsilt, selle, kes tegi meil ettekannet, aga minu mõelest päris tore. Nii et heitke pärast pilk peale nendele keskkondadele. Nüüd natukene ma mõtlesin, et räägin ka Creative Commonsist, et kas on keegi ka, kes ei ole sellest mitte midagi kuulnud, et millega on tegemist. Siis ma tean, kui täpselt ma sellest rääkima pean, et mis asi see on. Tihti räägitakse, aga mõned ütlevad, et ai, et sellest on nii palju räägitud ja mõni ütleb, et ei ole kuulnud. Väga hea, nii, mõni ei ole kuulnud, siis ma võin seda rääkida. Et nimelt tegemist on siis sellise olukorraga, et kujutame ette, et mina olen autor. Ma teen ühe pildi, teen ühe foto ja panen veebi üles. Ja minul tegelikult ei oleks selle pildi autorina mitte midagi selle vastu, et keegi seda pilti kasutab. Et ta paneb selle oma esitlusse või paneb kuugi oma mingisse filmi, et mul oleks isegi hea meel.
aga kui me nüüd võtame need ranged autoriõigused, siis tegelikult ta seda teha ei tohi, kui ta selle plaanib ka pärast avaldada. Ja selle tõttu on siis välja töötatud nõnda nimetatud avatud sisulitsentsid, kus kasutaja saaks täpselt ise öelda, mida tema tööga teha võib. Ja näete, et need on loodud juba siis 2001. aastal ja just selleks, et, no, et inimesed saaks ise öelda, iga üks teist, kes mingisuguse fotogu teeb, võib tegelikult selle litsentsi peale panna ja öelda siis, et võt, et minu piltidega saab seda teha või minu piltidega saab seda. Ja need litsentsid, kui te näete kusagil seda nõnda nimetatud CC-märki, siis see ongi Creative Commons ja see on, ütleme, enamasti, eks ole, te teate seda copyrighti märki, mis on lihtsalt see. Aga see CC on siis Creative Commons. Ja tihti öeldakse ka, et kui copyrighti märki piltidel juures ei ole, et siis ma võin kasutada. Ei ole, ei ole. Et kui mingit märki juures ei ole, siis see tähendab, et on kõik autori õigused kaitstud ja pigem siis hoidke sellest pildist natukene eemale. Ja tõesti on olemas siis ka eestikeelne leht Creative Commonsile ja siin on siis veel hitsalehe pani ka Mihkel teile, et kus on siis võimalik selle kohta lugeda. Ja kui me nüüd neid litsentse vaatame, siis tegelikult on välja töötatud 6 erinevat litsentsi ja vaatate litsentside peale, siis te näete, et need pildid on seal üsna sarnased, et mis asjad nad on. Ja kui ma siis võtan nüüd näiteks selle esimese, mis on siis nagu see selline inimese märk, et see on päris paljudel nendel litsentsidel, siis see inimese, nii ma tahan endale punast värvi, ma võtan praegu, ma võtsin hoopis mingi muu värvi, et see inimese märk on siis kõigil Creative Commonsi litsentsidel ja see tähendab seda, et alati kui ma kasutan seda pilti, siis ma pean ütlema, kelle oma see on. See by tähendabki, et palun kasuta seda, aga ütle, et see on minu oma. Et siis ma olen sellega nõus, et see on see autorile viitamine. Ja sa võid seda pilti ka oma raamatusse panna, sa võid seda esimese litsentsi puhul, sa võid seda ka müüa ja aga ainult ütle, et see on minu oma. Siis siin selle kõrval on siis kohe selline rangem litsents natukene ja see on siis, näete, et siit tuleb siis juurde selline dollarimärk, millele on kriips peale tõmmatud ja see tähendab seda, et sa võid seda kasutada, ütle, et see on minu oma, aga ära hakka seda müüma, ühesõnaga raamatusse ma panna ei tohi. Ja näete, siin on täiesti eraldi ka see, et on siis attribution kutsuta ja siis non-commercial on need inglise keelsed siis sõnad. Et ütle, et minu oma, aga ära müü. Ja kui me siit vaatame seda kolmandat märki, SA, selle nimi on siis share alike, jaga samadel tingimustel, Vot see oli see sama asi, mis oli tegelikult ka siis sellel Google'i otsingul, eks ole, siis see litsents tähendaks seda, et ütle, et see on minu oma, ära seda müü, aga jaga samadel tingimustel. Näed, eraldi litsents on ka ütle, et on minu oma ja jaga samadel tingimustel. Ja see jaga samadel tingimustel, seda pannakse see litsents tihti selle tõttu peale, et siis ma saan nagu enda jaoks kindlustada, et keegi minu pildiga nüüd miljonäriks küll ei saa. Ja et, no, et kui tema minu pilti kasutab, siis tema peab jagama seda tööd samamoodi vabalt, et Creative Commonsi litsentsiga. Et, no, et see on selline tore mõte. Aga mina julgustan ka täitsa, kui te olete fotograafid kasutama seda esimest litsentsi, mis on siis et see lihtsalt see inimese märk. Ja põhjus on selles, et sellega te annate oma pildile palju suuremad võimalused. Et mulle on näiteks räägitud ka, et mõni on avaldanud selle litsentsiga ja pärast on tema pilt näiteks avaldatud National Geographicus. Ja no see on ju küll uhke tunne, eks ole, kui sinu pilt võetakse. Nii üks märk jäi meil siin veel ju vaatamata ja see on nüüd see võrdusmärk. Ja see tähendab seda, et sellest tööst ei tohiks teha, et seal ei tohiks teha muudatusi. Et näiteks, et kui ma võtan kellegi mingi foto, siis ma ei tohiks sinna vuntsi juurde joonistada, ma ei tohiks seal midagi välja lõigata, et ma tohin seda kasutada nagu muutmatul kujul. Et kui see pilt on juba nii nagu on ja ma ei plaani seal mitte midagi muuta, siis mul on täiesti õigus seda teha. Ja viimane, muide see viimane litsents, mis siin on, see on üsna selline, näete, siin on hästi palju neid, et ütle, et see on minu oma, ära müü ja ära muuda. Nii et iga kasutaja täpselt niimoodi saab seda määrata.
nii , nüüd tuli kohe küsimus , et kuhu neid märke siis paigaldada , et PowerPointi igale presentatsioonilehele läheb see päris tüütuks , kuigi noh , mõnikord öeldakse , et noh , et kuna PowerPointi iga lehekülg on täiesti eraldi lehekülg , et siis peaks iga lehe all see asi olema , aga tihti tehakse niimoodi , et pannakse see , ütleme siis kõige õigem , ma pärast teile näitan ka , kuidas on kõige õigem viitamine , aga siis , kui ma näiteks nüüd oma tööd või seda oma PowerPointi hakkan litsenseerima , siis ma võin panna sellisel juhul panna siis esimesele slaidile näiteks või siis viimasele slaidile , nii et siis ma saan nagu sellise väikse vahe teha . ei , vabandust , mul on praegu nüüd mingisugune probleem , aga ma kohe tulen tagasi . no nii , mis te arvate , kes mul ukse taga olid ? mis päev täna on ? no just nimelt ja mina ütlesin neile , et tulgu tagasi siis , kui on Kadri või Mardi päev , et mina täna nendega ei tegele , et nemad tahavad mult ainult pommi või kommi , lubasid tulla , nii et siis ma võtan etteaste . no nii , et jäin siis selle juurde , et näitan , kuidas panna siis piltidele neid litsentse ja kui te ise oma töö teete , siis näiteks PowerPointil võib see minu oma tööle pandud litsents olla kas esimesel slaidil või viimasel või siis nii viimasel kui esimesel . Siis lisaks sellele , et on olemas need nõndanimetatud , lähen uuesti siis need Creative Commonsi litsentsid , kus ma ütlen ära täpselt , et on see inimese märk peal , siis lisaks sellele on terve hulka pilte , mis on nõndanimetatud avalik omand , see tähendab , et nad on nagu kasutamiseks kõigile ja ma võin nendega teha peaaegu noh , absoluutselt kõike , tihti muide , nendel töödel ei ole ka enam teada autorit , et on need mingisugused eriti vanad fotod või mingisugused sellised asjad , milles noh , on nõndanimetatud see autor kadunud ja siis noh , siis on see olukord , et see viitamine kõik läheb veel päris raskeks  ja on ka neid , mis on nagu spetsiaalselt tehtudki selleks , et ma saaksin neid siis nagu avalikult noh , ütleme kasutada ja kõik saaksid igasugusel viisil kasutada . ja siin on siis kaks litsentsi , üks on siis public domain , mis pannakse oma töödele , kui mina midagi teen , ja siis teine näete litsents on selline , et kui ma panen selle kellegi teise tööle . no näiteks ma toon näite , et mul on olemas üks vana fotoalbum , kus on seal fotosid tehtud päris ammu ja ma tean juba , et noh , et need on , nende autor on ka juba ammu surnud 70 aastat , et siis sellisel juhul ma võiksin ju need fotod endal sisse skännida ja panna veebi üles ja määrata siis need , et need on public domain'i fotod , et teised tohivad neid asju kasutada  nii et noh , et see autoritega , kui mingisuguse teose autor on surnud 70 aastat , siis tegelikult noh , tema tööd võib palju vabamalt kasutada , aga noh , see noh , autorina ma pean seda tema nime ikkagi mainima , kui see vähegi teada on . nii et noh , et on siis veel selline eriline litsents või noh , üks osa sellest litsentsist  nii , Aimi juba rõõmsalt naeratab ja nüüd siis selleks , et nüüd pilte leida , et proovige nüüd netist leida üks selline pilt , ma annan teile siis kohe praegu ülesande , kus teil sellel pildil te võite seda muuta  ükskõik mingisugune , ma ei tea , koer , kass , mis , võtke Google'i pildi otsing ja valige siis kasutusõigused , et märgistatud taaskasutamiseks muudetud kujul ja vaadake , mis teil seal tuleb . muide , inglisekeelne otsing annab palju rohkem neid võimalusi . ja nüüd see aeg , kui teie oma pilti otsite , siis
Mina teen sellise asja, et jagan teiega oma ekraani. Nii. Ja mul on siis ka siin, võtsin lihtsalt Google'ist, näete, kui ma võtan koer, siis tuleb mul palju vähem pilte, kui ma võtan dog, siis noh, näete, kui palju rohkem tuleb. Ja valisin siis otsingu tööriistad ja siis märgistatud taaskasutamiseks muudetud kujul. Noh, ja siis valin kellegi välja ja kui ma siis võtan selle pildi lahti, siis ma saan, eks ole, kohe vaadata kuva kujutis, siis ma näen seda pilti nii nagu ta on, aga ma tegelikult tema litsentsi kohe ei näe, siis kui ma klõpsan siin külasta lehte, siis ma näen seda pilti just nii, kuidas ta seal lehel on. Näete, siin on siis koerte pildid, igasuguseid on siin. Nii, oota, milline see minu koer siis oli, ma juba enam ei mäletagi. Kõik on niivõrd armsad. Ja mõned on nii naljakad. Nii. Siis kui ma võtan selle pildi lahti, no näete üks väike selline koer, siis selle puhul ma näen siit juba litsentsi, et see on siis selle nõnda nimetatud public domaini litsents. Ma põhimõtteliselt võin selle pildi rahulikult võtta, panna oma esitlusse ja ma isegi suhteliselt keeruline on siit praegu leida HT-detailid, kui suur ta on. Millal ta pildistatud on, millega ta pildistatud on, see on olemas. Ja siin on isegi öeldud, näete, et sellel ei ole, et no attribution required, et, no, et ma nagu ei peaks sellele autorile üldse viitama. Aga mina soovitan sellisel juhul ikkagi link juurde panna, sest et muidu teid pärast hiljem süüdistatakse, et autoriõiguste rikkumises, et teatakse, et teil näiteks sellist koera ei ole. Nii, siin on, vaatame, Lili on kirjutanud, et Google'is peab olema ka ettevaatlik. Ja just, et tihti on Google'is ka niimoodi, et need pildid või noh, need, kes selle pildi on üles pannud, ei ole näiteks isegi teadnud neid litsentse, et mis moodi need asjad käivad ja on määranud. Ja tihti need kaubamärgid ja noh, nendega on veel eriti keeruline. Nii et noh, et seal kui asjadesse hakata süvenema, siis lõpuks tekib tunne, et noh, et kasutada saab ainult oma pilte. Aga noh, nüüd ikkagi kui hoolega otsida, siis on võimalik igasuguseid leida. Ja kui ma nüüd näiteks selle pildi olen siit mina leidnud, siis noh, ma saan selle soovi korral oma arvutisse alla laadida näiteks. Ma võtsin ta siin eraldi lahti. Teen parema iire klõpsu ja panen siis Save Images ja salvestan ta endal siis näiteks siia praegu desktopile. Et, no, et hiljem siis panna näiteks esitlusse sisse. Ja nüüd edasi, kui meil oli juttu, et me räägime täna ka sellest, et kuidas siis veebis neid pilte töödelda, siis tegelikult valisin välja mõned keskkonnad, mis on siis koolielus olemas. Ja siin selle slaidi peal on siis näha need, millel on ka juhend olemas, et üks on siis PhotoCat, Pixlr, Fotor, PicMonkey ja PhotoFlexer. Et mida te nendest olete kasutanud või mis on teie lemmik või kas on äkki mõni selline keskkond, mida siin ei ole mainitud, aga mida teie kasutate. Sest ma võtsin nüüd ainult need, mis on koolielus juhenditega olemas. Nii, Tiina kirjutab, et tema leidis sellise pildi, millel litsents on siis Creative Commons, Ja siis by SA, see tähendab, et selle pildi puhul ma pean alati ütlema, kelle oma see on ja viitama samadel tingimustel. Nii, no siin hakkavad juba tulema Monkid, PhotoFlexer on uus, Pixlr. Nii, aha, näete, siin on veel, Fotor on lemmik, nii. AutoCAD on uus. Et meil on sellel aastal plaanis ka välja selgitada, et millised
on siis need õpetajate sellised lemmikpilditöötluskeskkonnad, aga noh, need on tegelikult kõik väga lihtsad ja väga, väga kergesti kasutatavad. Fotor on isegi äppina olemas, nii et ta saab ka nutiseadmetes kasutada. Muide, nutiseadmetes on ka väga palju erinevaid pildikeskkondi. Ja need tegelikult ma siis leian üles, kui ma lähen kooliellu ja võtan siis siit töövahendid ja siis võtan siit pilditöötlus. Siis ma valisin just need välja, mis on siis veebipõhised, et siin on ka neid, mis on arvutisse installeeritavad või mis on äpid, aga noh, näiteks see PhotoCAD, mis siin oli mul ka mainitud, siis selle kohta on ka juhend. Muide, üks mure on praegu koolieluga, ma ei tea, kas teil on ka see ette tulnud, on see, et kui ma näete, tegin selle juhendi lahti ja kerin alla, Jaanek Lepnurm on autor, siis nagu juhendit näha ei ole, videojuhendit näha ei ole. Ja põhjus ei ole mitte selles, et see videojuhend oleks ära kadunud, vaid millegi pärast brauser blokeerib selle ära. Nii et kui ma lähen endal siia üles, kus on väike selline kilbi märk koos ristiga, klõpsan sellel ja valin siis load unsafe scripts, siis mul seda juhendit näidatakse. Nii et, no, et ma juba kirjutasin kooliellu ka ja oli suur küsimus, et kuidas me seda parandada saame, et, no, et üks variant on, et ma hakkan neid kõiki üksaval läbi käima, aga neid juhendeid on nii meeletult palju, et, no, et ma ei tea, et, no, et kuidas nad selle lahenduse leiavad, et äkki on seda ikka võimalik niimoodi kõigega koos ärada. Nii et siin on siis näha see juhend ka ja kui ma siis sinna keskkonda lähen, siis tegelikult need keskkonnad on üsna sarnased kõik, et, no, et te võite ka proovida üks kõik, mis sugusteks ole, et ma pean lihtsalt, siin on ka näha, et see on iPhone'ile, et ma lihtsalt panen, et alusta. Aha, näete, nüüd ta mul ütleb, et sellega ta üldse ei taha tegelda. Võt sellepärast ongi selle koolielu tore, et üks ei tööta, võtan kohe teise. Nii et, no, et need on selle tõttu, ärge kunagi jääge ühe ja kindla tööriista juurde, vaid kasutage erinevaid. No siin on Pixlr, vaatame, kas see tuleb meil lahti. Hopsti, no tihti tahetakse mingeid sisse logimisi. Nii, no ma ei taha, ma võtan lihtsalt selle editori. Ja siis mida te peate siis selles editoris esialgu vaatama hakkama, et näete, et peate ka saavama, mina ju laadisin endale alla selle koera, ma saan selle siin lahti teha, hopsti. Ja võt siis on mul terve hulk erinevaid tööriistu, et mida ma millegagi saan teha, et see Pixlr on üsna selline, noh, ütleme, mis meenutab mingisuguseid neid juba noh, tõsiseid fototöötlusprogramme, et kes siin midagi rohkem juurde teeb, et neid teised on lihtsamad, need PicMonkey ja nii edasi. Nii et nende asjade kohta, kõigi kohta on olemas juhendid ja soovitan neid siis kasutada sellisel viisil, et, no, et laske ka oma õpilastel kasutada erinevaid, et ärge laske neil jääda ühe juurde, sest et üks tuleb ja teine läheb ja no, sellega peab leppima. Ja siis nii nagu ma teile ütlesin, et sellel aastal me selgitame välja siis selle, et milline on siis see teie lemmik keskkond. Nii, aga nüüd ma lähen korra tagasi sinna oma esitluse juurde. Nii. Jah, ja siin te arutate just selle koolielu üle, jah, et tegelikult siis nendes teistes veebilehitsejates on sama probleem, et ma olen väga palju kirjusanud. Nii, ja teine küsimus on, et kus on siis see piltide jagamine? Et üks asi on muidugi, et pildid on tihti üks osa sellest materjalist, õppematerjalist ja neid, selleks, et neid eraldi jagada, siis on mingisugused fotokogud olemas, aga koolielus on siis juhendid järgmiste keskkondade kohta, et Instagram, mis on siis noorte hulgas muide ääretult populaarne piltide jagamise keskkond. Siis on PictureTrail ja Gipsy, mis võimaldavad teha selliseid piltidest slaidi esitlusi ja siis on Flickr juhend. Et Flickr on ka tore keskkond, aga Flickrisse konto tegemine on üsna tüütu, et seal on Yahoo ja kõik muud sellised asjad, millega peab natukene vaeva nägema.
nii et millised on teie piltide jagamise keskkonnad. Nii, et küsimus TwinSpace'i kohta ja ka TwinSpace on suurepärane piltide jagamise keskkond. Kui osad nüüd küsivad, et mis asi on TwinSpace, siis TwinSpace on üks keskkond, mille te saate juhul, kui te hakkate tegema e-twinningu projekti. Et on selline siis programm e-twinning, mille alt on võimalik teha koostööprojekte Euroopa ja Eesti õpetajatega ja siis te saate juba valmis keskkonna, kuhu on võimalik üles laadida nii pilte kui igasuguseid esitlusi ja kõike muud ja teha seal koostööd. Ma arvan, et no küsime, kas on siin keegi, kes ei ole e-twinningust midagi kuulnud. Et ma olen ikka olnud koolitustel ja mõni ikka ei ole kuulnud, nii et seda tuleb ikka ette, sellepärast ma seda natukene üle mainisin. Nii aga kui nüüd rääkida siis keskkondadest, kus te pilte jagate, mis on teie lemmikud või kas te üldse jagate pilte, kuhu te neid panete või panete Google Drive'i või Dropboxi, et mis on need keskkonnad, kuhu saab neid asju panna. Drive'i, Flickr. Et kunagi oli üks väga tore keskkond Fotki, mis oli minu lemmik ja kuhu sai siis Eestis panna meeletusmahus pilte, see tähendab, et Eesti kasutajale oli selline piiramatu serveri ruum, siis praegusel hetkel Fotki on läinud tasuliseks ja need, kes seal oma pilte hoidsid, siis need jäid neist ilma või siis pidid natuke maksma, et saada need siis alla laadida, nii et see keskkond kahjuks ma sellele slaidile. Aga et neid on ja näete, teil on siin endal ka, eks ole, ka Facebook on tegelikult, eks ole, üks piltide jagamise võimalus, kuigi ta mingis osas vist hakkab neid lõpuks ära kustutama. Ja õige, Lili, tõesti, et kui te kusagil midagi jagate või midagi teete, siis sellisel juhul peate arvestama, et mida väiksem see ja vähem tuntud see keskkond on, seda suurem tõenäosus on selles, et ühel hetkel pannakse see kinni. Nii et alati peab olema mingisugusel välisel kõvakettal peaksid asjad veel alles olema ja teine asi väga tihti nendes keskkondades, mis on sellised veebipõhised, kiputakse ka seda pildi kvaliteeti teinekord natuke ära sööma. Drive seda ei tee ja Dropbox ka. Dropboxil on jah see probleem, et kipub see lisaruum täis saama. Mina olen Dropboxi pannes pildid teinud ise väiksemaks juba, et ma ei pane neid meeletuid pilte, sest kui te vaatate, mida need tänapäeva digikaamerad teevad, missuguse suurusega pilte, siis selles osas, kas ta peab veebis nii suure kvaliteediga olema, kui te tahate lihtsalt näidata, et siis saab lihtsalt väiksemaks teha väga kergelt. Nii, et jagamise asjad ka, aga nüüd siis lähme selle juurde, et kui ma nüüd ühe pildi olen kusagilt leidnud ja nii nüüd nagu teie ka leidsite, siis nüüd on küsimus selles, et kuidas sellele pildile siis peaks viitama, korrektselt viitama. Ja no võt, see on nüüd siin see korrektsuse tipp. See tähendab, et me oleme tegelikult ju Eestis leppinud ka sellega, et kui ma leian pildi, siis põhimõtteliselt võin ma panna talle alla linki ja Eestis keegi riidlema ei hakka, et me loeme, et see on juba viidatud. Aga kui nüüd rääkida sellest, et kuidas siis oleks see kõige õigem viitamine, siis tegelikult peaks viitama nii, et ma peaks mainima, mis selle pildi pealkiri on. Et mul on siin üks kullerkupude pilt ja see pildi pealkiri siis peaks mind viima selle pildi juurde. Nii, ma kohe vaatan, kus see täpselt oli, et see tähendab, et ma olen sellest pildi pealkirjas siis teinud linki, mis viib mind selle pildi juurde. Nii, ja võt, seda pildi linki me tavaliselt kasutame. Siis teine, mis on siin see sehlaks, see viib mind pildi autori juurde. Ja kuna see pilt on siis pärit Wikimedia Commonsist, ehk siis Wikipedia ka seotud keskkonnas, siis see on üks see kasutaja. Ja siis kolmas link, mis siin juures on, kolmas link viib mind litsentsi juurde. Et nimelt
tihti ei piisa sellest, et on ära mainitud, mis litsents on. Inimesed ei saa sellest litsentsist aru, et siis peaks ta viima lehele, kus täpselt on öeldud, et võt, selle pildiga on võimalik teha selliseid asju. Et no ma ei tea, kas keegi teist on kunagi oma piltidele sellisel viisil viidanud. Et on pildi pealkiri, siis on autor ja siis on litsents, et kui te kusagilt leiate. Et see, ma ütlen, et see on nüüd nagu siis, noh, ütleme see täismäng, eks ole. Et tegelikult see on korrektne viitamine ja tegelikult peaks niimoodi tegema. Aga noh, see on suhteliselt keeruline. Nii, no nii, mitte päris, eks ole. Et meil ka näiteks koolis oma õpilastel me oleme öelnud, et piisab sellest, kui ta paneb endale selle lingi lihtsalt, et me juba sellega lepime. Aga samas, kui te mõtlete tõesti, et sellisele esitluse avaldamisele kõigele sellele, et noh, siis ju noh, tahaks ju, et kõik oleks nagu ülimalt korrektne, eriti kui te mingid õppematerjale teete. Nii, ja sellega seoses, et seda asja harjutada, siis sellega seoses oleme me loonud ühe õpiloo. Ja selle õpiloo nimi on siis Second Hand pildikogu. Ma panen teile kohe selle linki ka. Ja see õpilugu sai loodud meil siis õpilugude rühmas eelmisel kevadel. Sellepärast, et me avastasime, et tegelikult see piltidele viitamine, et me kasutame niivõrd palju erinevaid pilte, aga see piltidele viitamine on ikkagi niivõrd nõrk, et teeks ühe sellise loo, väga lihtsa õpiloo, mis nagu keskendub just sellele, kuidas siis sellele pildile viidata. Ja selle õpiloo puhul on siis etapid, see tähendab, et näiteks, et õpetaja siis mõtleb välja need teemad, mille jaoks siis pilte hakatakse otsima. Et mina enda klassiga proovisin selle läbi ja siis me otsisime pilte kevadel just siis õpiku põhjal, et võtsime nagu kõik teemad ette inglise keeles, mis meil olid olemas. Siis otsitakse just neid pilte, siis mida tohib jagada, luuakse sellest kogu, mina lasin teha selle Google esitlusse ja siis tutvustatakse seda teistele. Ja et seda õpilugu siis rakendada, selleks on siis siia lisatud hulk materjale, et kus on võimalik siis seda lugeda autoriõigusest ja siis on olemas ka tegelikult mul YouTube'i video. Tere, minu olen Ingris Maatvere ja... Ja see on tegelikult 17 minutit, ma panen selle siia juurde ka, et mina lasin oma õpilastel vaadata seda videot ja selles videos on siis räägitud ära nagu siis õpilaste seisukoha pealt, et kui teinekord peaks hakkama selgitama, et mis asjad need litsentsid üldse on, kuidas ma täpselt otsin selle pildi, siis kuidas ma selle siis näiteks salvestan oma arvutisse, kui ta on Flickris, Flickris on see ju natuke keerulisem, ja kuidas ma need asjad panen. Ja ma olen pannud siia niimoodi, et noh, et enamasti need pildid tulevadki kas Flickrist või Wikimedia Commonsist ja kuidas ma siis seda litsentsi vaatan ja kuidas ma seda viitamist teen. Nii et noh, et selline põhjalik ja pikk video ja mul oli siis endal kuues klass ja kuues klass näris läbi küll. Oigasid küll vahepeal, et oi, et kas ikka nii pikalt seda peab tegema, aga võt selline asi paneb natukene mõtlema. Ja mina mõtlesin, et teiega ma annaksin teile täna ka ühe väikse ülesande, et me prooviksime selle õpiloo siin koos läbi teha ja siis te saaksite tunda, et mida siis tähendab see korrektne viitamine ja järgmine kord, kui keegi küsib, et kas te olete kunagi korrektselt viidanud, siis te saaksite öelda, et jah, te olete seda teinud. Ja selleks ma tegin teile Google Drive ühe ülesande. Nii ma panen kohe linki teile ka siia. Hopsti. Ja vaadake, kas te saate sellele ligi. Nüüd ma jagan jälle oma ekraani. Nii. Lähen kohe sinna ja vaatame siis, kui paljud teist seal siis sees on. Et meid on päris palju, aga praegu peaks olema niimoodi, et peaks olema võimalik siin koos toimetada. Oh, vaadake, kui palju teid siin juba sees on. Anonüümseid alligaatorid, delfiine, rebaseid ja nii edasi, et see on päris tore, eks ole. Nii, ja nüüd te olete siin esitluses sees ja aha, no võt, kes on äppiga, nemad peavad siis ainult niimoodi vaatama, et kuidas see on.
ja nüüd on teie ülesanne selline, et te teete siia siis kõigepealt siis peate otsima üles ühe fotoveebist, mis on seotud teie õppeainega ja mida te tohiksite siis sellisel viisil, et te saate sinna midagi juurde kirjutada ja te tohite seda jagada. Ja siis te peaksite võtma mõne veebipõhise keskkonna, kus te saate sellele pildile mingi joonistuse või mingi sõna juurde lisada, kes tahab muidugi võib ka, kui on mingi arvutis mingisugune pilditöötluskeskkond seda teha. Ja siis te peaksite siis juurde tegema ühe slaidi esitlusse, kus te panete siis selle foto ja viitate siis õigesti. Ja see, kuidas see viitamine oli, vaat selle näite ma saan panna veel teile siia juurde, et siis on teil olemas ka see, nii ma panen siia slaidi juurde. Nii, panin siia nüüd oma esitlusest ühe slaidi juurde, et kus on siis näha, et kus peaks olema siis see pealkiri, autor, mina panin veel koma, ma otsisin ka, et kas Eestis on mingisugus sellist asja, et kuidas see viitamine täpselt käib, aga ei olnud. Ja nüüd on niimoodi, et me oleme nüüd sellises nagu klassiruumis, eks ole. Mina olen nüüd see õpetaja, kes hakkab teile siis vastama kõigile neile küsimustele ja ma saan kõiki asju näidata. Nii et kui te jääte hätta mingisuguse pildiga, kui te ei leia üles, kes on selle pildi autor või ei saa aru, kas see litsents on ikka õige, siis kohe küsige ja te saate ju minule panna siia kohe juurde, eks ole neid linke, mis te parasjagu olete leidnud. Kes jääb hätta ükskõik mis asjaga, pildi töötlemisega, pange kohe siis see mure endal siia kirja, nii et mina olen teil täna siin nüüd selleks, et teile tulla appi. Ja juba on näha, osad hoolega teevad juba oma slaide. Aha, nii, no nii, huvitav, kus see krokodil võetud on. Kas me sellist krokodili üldse tohiksime panna? Kas see on tehtud, see pilt on tehtud lihtsalt YouTube'i videost? Et nüüd on üks selline lugu, mille kohta on nagu arvamused nii ja naa. Et üks asi, mida öeldakse, et väga hea on ju teha ise fotot. Et ma võtan ise ühe foto ja teen sellest nagu pildi. Ütleme, et noh, kas pildistan mingit maali, siis seda maali ma põhimõtteliselt ju võin avaldada, et nüüd mul on ju siis nagu see pilt maalist. Ja sama on öeldakse, et kui ma tegelikult ju teen nagu print screeni, siis see oleks ju ka nagu mõnes mõttes nagu pildistamine. No et sellisel juhul ma ju peaks tohtima kasutada. Aga tegelikult on noh, lugu selles, et ega ta noh, ikkagi väga aus asi ei ole, et ma ei saa, et võtan niimoodi foto lahti, teen print screeni ja siis ütlen, et ma ei võtnud sealt, ma tegin sellest pildi. Nii et noh, et see on noh, seal neid erinevuseid on. Nii et noh, et tegelikult YouTubist ma vist seda krokodilgeenat niimoodi võtta ei tohiks. Nii, siin on tuleb mul juba üks pilt, on mingid õmblustarvikud on siin välja otsitud. Siit ootame nüüd, et mis tuleb selle pildi pealkiri. Kus juures pildi pealkiri, kui on võimalus, siis peaks jätma selle pealkirja selliseks, nagu ta seal originaalkeeles on. Muidugi jälle, kui te tahate just õpilastele panna, siis miks mitte ka ära tõlkida. Et tõlgin ära, aga linkin ta, eks ole, selle pildi aadressiga. Nii et pildi pealkiri peaks olema linkitud pildi aadressiga. See on siis see asi, mis meil vaikimisi esialgu oli pildi all. Nii, aga kudumise pilti tahtis. Aha, aga Siret, kas sa midagi selle pildi peale ka joonistasid või kirjutasid? Siin oleks vaja veel midagi juurde joonistada. Jõuab, aha, no tegelikult tõesti, et pildi peale on võimalik joonistada ju ka siin samas keskkonnas, eks ole. Et kui ma olen selle oma slaidi peal, siis siin on ka olemas sellised kujundid, nooled ja ka lihtsalt sellised, näete, kritseldis. Et ma saaks tegelikult ka joonistada kohe siin esitluse peal või kirjutada midagi sellele pildile peale. Nii et noh, et on võimalik, ma ei peagi kuhugi teise keskkonda minema. Nii, noh, küsige, kas mõni on veel mingisuguse huvitava pildi leidnud. Aha,
Krokodilli, vaatame kohe siis krokodill Keena. Nii, aga nüüd läks Eve see asi, et läks nagu see pikk otsingulink, et kui ma nüüd võtan krokodill Keena, võtan pildid, otsingu tööriistad, kasutusõigused, märgistatud taaskasutuseks muudetud kujul, siis näete, mis juhtus. Oi, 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 õieti seda Keenat ei olegi, et üks on ja see on Wikipeedias seda Keenat ma tohiks näete kasutada. Ja siis isegi näete siin postmargi peal tohiks kasutada, aga kõik need, mis tulid välja nüüd need YouTube asjad, neid ma kasutada ei tohi. Või üks variant muide, mis alati on, mida öeldakse, et tohib, et kui mul nüüd olid, ma tohin nagu alati viidata, et põhimõtteliselt, kui mulle nüüd ikkagi oleks vaja, et ei ole litsentsi järgi, noh, et ma tahaksin, siit lähevad YouTube, noh, ütleme näiteks see, kuva kujutis, ma ikka hirmsasti tahan seda pilti näidata, siis öeldakse, et ma põhimõtteliselt niimoodi võiks panna, et ma võtan ainult linki, pilti üldse ei olegi. Ma lähen nüüd oma siia mingi ülesande slaidi juurde või ma teen siia ühe juurde lihtsalt ühe tühja. Et siis ma võin panna lihtsalt, et ma panen pildi linki kõik. Pilti ei ole, aga link, et ma klõpsan selle peale ja sellisel juhul ma ei ole teda nagu, noh, ütleme, ei ole teda alla laadinud, ei ole siia kuidagi lisand, teda siin füüsiliselt ei ole. Ja ta on sellisel juhul, noh, et kui ma tahan teda näha, siis ma pean minema selle peale. Et noh, see on nagu üks variant, et kuidas ma saan nagu sellisel juhul pilte ikkagi panna. Pildiga on muidugi huvitavam, ja et selles mõttes on pildiga parem. Aga nii, et see krokodill Keenake tuleks nüüd ära vahetada. Sellega praegu edasi minna ei saa. Nii, vaatame edasi, mis teil siin tuleb. Aha, siin on juba olemas üks Inglismaa pilt on leitud. Väga hea, vaatame, kuidas see viitamine siit pärast läheb. Nii, siis on siin all juba näha üks uhke ajalooline Versailles loss. Oh, peale kirjutatud ka. Kus juures, eks ole, näete, et kui te slaidi lisate, siis vaikimisi tulevad need kastid teile ka kaasa. Et kui nüüd panna näiteks siis seda alla seda linki, siis on ka hea kasutada seda teksti välja, et siis ma saan ta suvalise koha peale panna, aga noh, võib muidugi selle kastises ka hüpata. Nii, mis meil siin veel on? Siin on tulnud üks oh, Venema pealinn Moskva ja niilus pilt on kõik vabalt saada. Imeline loodus, näete, te leiate väga hästi. Aha, ja siin on siis veel üks Exceli graafik. Nii, väga hästi. Ja siis vaadake, kuidas te selle litsentsi saate ka panna. Nii. Siin tuli mul nüüd Nikolai Karotam. Nii, kas ma näitan äkki seda ka, et kuidas ma saan seda linki nagu konkreetselt panna või? Et kui ma tahan teha mingis sõnast linki, näiteks, et ma panin nüüd pealkirja, panen pealkiri, no ma panen ka jutumärkidesse. Nii. Pealkiri, nii, siis tuleb autor, koma ja siis näiteks CC ja mis ta oli siis by SA näiteks. Need 0 ja 3 0 ja need asjad seal lõpus, need tähendavad neid erinevaid versioone. Ja siis vahepeal oli veel niimoodi, et need litsentsid nagu riigistati ära, et Eestis olid oma asjad ja nii edasi. Nii, ja siis kui ma nüüd tahan ainult selle pealkirja linkida, siis ma valin ta välja ja valin siis ülevalt selle linki lisamine. Ja võt siia siis kleebin parem klõps paste rakenda ja nüüd ma olen teinud sellest sõnast linki. Ja võt niimoodi ma saan siis kõik võtta, et kui mul siin üleval nüüd oli mingisugune näiteks see link, parem klõps copy, nii nüüd lähen siia, panen siis selle autori, valin välja, klõpsan selle linki peal, hop, paste ja rakenda. Nii. Ja näete, niimoodi ma saan teha ja iga üks on siis noh, mul on siin praegu lihtsalt näide üks see sama, aga et ma saan panna nagu need erinevad. Ja selle litsentsi puhul ka, kui te nüüd pildi leiate selle litsentsiga, siis tavaliselt on võimalik siis teha niimoodi, et selle pildi puhul, noh, me otsisime seda krokodilli ja avastasime, et võt see Wikipeedia oma, kui ma võtan nüüd külasta lehte, et seda ma põhimõtteliselt võiksin kasutada, siis siin aha, siin on siis klõpsan näiteks selle krokodill Keena peal, siis mul on siin all on olemas see litsents, näete, sellel ongi Creative Commons, BY siis by, share like ja kui ma selle peale klõpsan, siis näete, ta viib mu ise nüüd sellele lehele. Ja et ma kirjutan selle litsentsi ära
ja siis võtan siis siit selle lingi sellele juurde. Nii et, oh, näete, siia me saime veel grupivestluse ka, eks ole, et Google Drive'is grupivestlus on ka tore. No ma kujutan ette, et te olete õpilastega seda tööd teinud, et Google Drive esitlust ja praegusel hetkel oli ju meil niimoodi, et te isegi kõik ei pidanud olema sisse logitud. Nii näete, siin saab ka vestelda. Head õppetunnid muide tulevad selle nende igasuguste vestluste ja Google Drive'iga seotud, et kui õpilastega seda esimene kord teha, siis nad kipuvad teinekord ka siin lollitama ja kõike muud tegema, aga noh, ma arvan, et päris paljud teavad, et Google Drive'is on ju see tore asi, et kui ma võtan selle kuva redaktsiooni ajalugu, siis ma näen täpselt, millal midagi on tehtud. Aga praegusel hetkel on see hullugu, et te olete siin anonüümselt, nii et siis noh, mina praegu siis usaldan, et keegi kellegi asju siit ära ei kustuta, aga noh, alati on võimalik tagasi võtta. Ja noh, see on ka, või ütleme siin grupivestluses, meil on ka olnud olukordi, kus õpilased hakkavad kirjutama ei tea mida, aga siis kui teha kiirelt print screen näiteks sellest grupivestlusest, vestlust siin ju ei säili ja noh, siis öelda, et võiks ju klassi juhatajale saata, et siis päris hästi toimib. Nii vaatame, mis pildid on veel tulnud. No näete, siin on üks väga ilusti nüüd viidatud, eks ole, kui ma siia siis peale lähen ka, siis ma näen, kuhu ta läheb ja muide nüüd selle autori puhul, et tihti on need autori nimed sellised kummalised. Võt selle eest võiksin juba, ma võiks juba viie panna, et väga ilusti tehtud ja nii kiiresti. Et autori nimed on kummalised, aga öeldakse, et igal autoril on õigus lasta ennast kutsuda nii, nagu tema tahab. Nii et kui mõni autor ütlebki, et tema on siis, et tema nimi ongi näiteks Nuti või midagi sellist, siis seda tuleb austada ja sellisel juhul te viitategi sellisele autorile. No näete, siin on juba tore, kõik on viie eest. Nii, no nii, aga nüüd tuleks see krokodill ära lahendada meil, eks ole, selle eest veel viit ei saa. Nii, Riigikogu hoone Toompeal, nii, on olemas, aga nüüd paneks siia siis juurde ka, kes on autor ja need linkid. Nii, siin käib kõva töö näete, eks ole, ja võt siit tuli nüüd ka siis public domain välja, et see on siis see public domaini puhul on nagu kõige toredam selle pildiga, et siis ma saan päris palju sellega teha, ma ei pea muretsema, mis mu esitlusest edasi saab. Nii, siin on midagi Austraalias tulemas, siin on leitud lipp. Kus juures riigi sümbolid ka, kui need ise joonistades öeldakse, et riigi sümbolid, sümboolika Eesti lipp, et temal näiteks autori õigusi ei ole. Aga samas, kui keegi on pildistanud Eesti lippu, siis sellel pildil jälle on. Nii, no nii, näete, siin on kassid. Kas nendel kassidel nüüd ei olnudki autorit, jah? Ma olen ka korra vaatan. Aga siin on keegi huvitav, kas Jean, siin on ikkagi keegi Beaufort on, et huvitav, kas tema on nüüd siis selle pildi autor. Teine kord on need keskkonnad sellised, et peab nagu hoolega vaatama ja aru üldse ei saa, et kes selle asja autor võiks olla. Thank you. No mina praegu saaks aru, nagu selleks vaatame korra, kui me klõpsame tema selle peal. Jah, tundub, et see on tema, nii et siis saab panna tema nime ja siis näiteks, et ta viib selle autori lehele. Et siis saab panna selle. Nii, vaatame nüüd, kuidas meil siin, noh, Kreml. Ja näete, siin ongi tegelikult autor ja ta on lausa üks selle väikse nimega, väikse tähega, nii ongi, tema on niimoodi tahtnud. Nii, siin Versailles on kohe valmimas. Kuulge, te olete ikka nii tublid. Kas niimoodi on väga raske tegutseda või? Kuidas teile tundub? Et on see selline tohutu väljakutse? No jah, eks ta ole. Nii näete veel üks väga hea, näete Ural üks, jälle suurepäraline, täiesti viieline töö, et klõpse on jah rohkem, et selles on siretil õigus. Aga te saate praegu nende asjadega väga hästi hakkama ja tegelikult kui te tahate nagu teha tõelise sellise, noh ütleme mõnes mõttes oma õpilastele hea teo, et nemad saaksid selle asjaga ka tulevikus ühele poole,
siis tasuks nendega näiteks seda õpilugu proovida. Et kui te mingite erinevate teemadega nagu nii tegelete, siis miks mitte, et teetegi näiteks ühe siis Google Drive esitluse ja annate, õpilased tõmbavad näiteks loosi ja kõik need, mis õpikus on, peavad siis otsima selle kohta siis pildi, mida ta saab pärast kasutada ja võib ju ka pärast siis rääkida. Ja see otsimine tõesti ka ei ole keeruline, et selle puhul on lihtsalt, et see on harjumuse asi, et kui te hakkate, mida varem te hakkate õpilastele sellest rääkima nendest autoriõigustest, sest nad lihtsalt ei tea, nad arvavadki, et kõik, mis on veebis üleval, kõike ma tohin võtta. Ja muidugi noh, üks asi tuleks ikkagi julgustada hästi palju, et teeme ise. Nii, nüüd meil DJ küsib, et kui niimoodi ei tee, kas siis saan trahvi? No, mis võib juhtuda, kui te kasutate kellegi teise pilte ja avaldate neid kusagil, siis see autor võib esitada teile kaebuse. Võib kaevata teid kohtus, see on olnud oi juhtumeid, kus on pandud ka päris suuri trahve peale, nii et see on täiesti võimalik. Enamasti muidugi ei juhtu mitte midagi, sest keegi ei viitsi ringi käia oma pilte otsida, et kes neid on halvasti ja valesti kasutanud. Ja võt siin tegelikult siis tänapäeva interneti maailmas on mõnes mõttes nagu autori õigused jäänud natukene ajale jalgu. Ja võt see on nagu kurb, et no, et nii kerge on, eks ole midagi võtta, et vanasti see nii kerge ei olnud. Aga ma arvan, et teil endal on parem ja just nimelt autori suhtes on aus. Te kõik olete autorid. Et ja kuidas te ise tunneksite, kui te panete pildi üles ja keegi seda kasutab, ta isegi ei ütle, et see on teie oma ja siis pärast ütleb, et ma arvasin, et see ongi kõigile vabaks kasutamiseks. Ja no näete, Riina, just nimelt, et kui keegi teine kasutab teie pilti ja reklaamib siis oma töötuba, siis see ei ole korrektne. Et no, et teiste loomingud tuleb ju austada, et no, et see on tegelikult, no, see on nagu põnes mõttes ju varastamine. Et vahet ei ole, kas see on siis virtuaalne või eks ole füüsiline. Nii, aga nüüd mina vaatan Irmuga, et me oleme juba, et kell on 8 juba läbi saanud, et plaanime siis veel tutvustada kindlasti seda õpilugu, mis puudutab seda piltide asja, aga juba kutsun, et kes tahab, proovige oma õpilastega asi läbi ja andke mulle teada ja siis ma saan näiteks, kui te kirjutate mulle paari sõnaga kokkuvõtte, et kuidas teil õpilastega läks, siis ma saan sinna lehele selle lisada ja julgustada teisi. Nii, nüüd on küsimus, et kas autorile peab märku andma, kui te olete tema tööd kasutanud. Kui on Creative Commonsi litsentsiga tegemist, siis ei pea märku andma, siis te peate lihtsalt kasutama seda, et nii nagu tema on öelnud, et attribution näiteks, et sellisel juhul te peate ütlema, et kes ta nimi on. Kui te aga leiate netist kellegi pildi ja seal ei ole litsentsi küljes, siis sellisel juhul muide, te leiate selle autori nime, te võite talle ka kirjutada ja öelda, et leidsin teie foto, see on väga hea, ma sooviksin seda kasutada, kas see on võimalik. Siis ja tihti vastatakse, et võtted õppe eesmärkidel, tihti öeldakse, et jah, et loomulikult. Nii et kui on juba see Creative Commonsi litsents peal, siis te ei pea kirjutama. Aga nii nagu Siret ütleb, et samas autorid on kindlasti väga tänulikud, kui te kirjutate, et oli nii tore pilt ja aitäh selle materjali eest ja ma sain kasutada ja nüüd õpilased said õppida. Nii et noh, et see selline veebiviisakus, see on ka ju suurepärane asi. Nii, aga jääb jah, see Google Docsi leht jääb siin alles väga, nüüd kiidan siin, kes on kõik üles pannud mul, kes on siin krookused üles pannud ja siis on siin juba leitud midagi Venemaaga, mis saab valmis ja kes on sagadi mõisate, juba hakkasite otsima, näete hobune, kõik, näete public domaini pilt, super, 5+, siin on ainult veel litsentsil link puudu, siin on Austraalia kohe valmimas, Saksamaa tuleb, kassidega, kõik korras, nii Kristiinale 5, nii siin on ka juba Venemaa pealin Moskva, juba 5, Versailles 5, näete, ma võiks teile nii palju 5 panna, nii, no Siret on ka juba 5 kätte saanud siin ja siin allpool veel, matemaatikas, näete, jälle täiesti viisakas ja ilus viitamine, nii, ja siin on siis lihtsalt selline näide, et kuidas see asi peaks olema ja et mis selle pealkiri,
selle pildi pealkiri võiks olla ja kes see autor on. Ja no Uraal 1 on ka väga hästi. Nii et aeg sai meil täna läbi. Ja pole hullu, kui täna midagi ei õnnestunud, sest seda infot kindlasti oli päris palju, mida me täna siis läbisime, aga ma loodan, et see asi pani teid mõtlema, andis võib-olla mõne uue keskkonna, mõne uue viisi ja võtte, kuidas tegutseda ja suur tänu kõigile, nii et ma arvan, et seda tüüpi veebiseminare teeme me veel, kus me räägime asjadest üldiselt, mitte lihtsalt mingist vahendist, vaid ka kõigest sellest, mis sinna juurde kuulub. Nii et suur tänu teile ja no siis võite vaadata, kas teil ka need Halloweeni kommiküsijad ukse taga on, et mina saatsin täna ära, lubasin siist kommi anda, kui Marti täna tagasi tulevad ja Kadri täna, aga no vaatame. Nii, aga suured aitäh, et teile ilusat õhtut ja kohtume jälle!